Okay, tinayan po kay nga harapan nyo, kumusta nila di nga igalaga ng kabalen, maraton kay nga Pilipinas at miyayalong bansa. Inggi kaming parasan kanidin dan ako naman saya. Karing kantang ginulis mi at belangkas, metong nepo ing kantang ini. Sana yan? Ing pamakit na po kapampangan version na ning sana pante-pante ing biyaking yato. At siyempre, patuloy po na kaya bemila rin kaya kaming mga galing amanigtigan na panimuna ng Mr. Christian Mariposa, ing kaya kaming keyboardista. Yan, at siyempre, ing kaya kaming magaling, king kayang kutkuran, ing pagmaragul na po ning mabalakat, Mr. Reynold Calma, the guitarist. At siyempre po, please like, share, and subscribe kaya kaming YouTube channel, Bong Manalo at Miss D, at siyempre, Mr. Mariposa YouTube channel. Yan, okay. Thank you so much sa sponsor ng kaya kaming uniform, Kumaring Arlene Chantenko. Thank you so much. Minsan nagdomig pasyal cooking ka na kung metong pinsan. Lebasan ke itang kubo, agewa mo king kawayan. Kapus palad lang pamilya, detang ka kung alabasan. Namikaanam lang anak, detang imaampong tatang. Malarawan ku karela, pablasang kalulula mo. Bala mo ala karela, ing tune kule niya to. Lubas langan pamimalan, mamangan lang salo-salo. Lelot mo ay alang bulog, ing panaplit dang susubo. Sana king yato, king bieing mi pantela, ding sablang kalulu, ampo ding makwalta, at sana ding mabandi, mampang lang ligaya, karing kapuspalad, aya lang pera. Atin ko pang apansinan, karening anam ayanak, may nalapami katawan, asmorugo king kayayat. Ngarang mamita king tatang, pasalilang ang tsinelas. Uling din susulod tangan, may pisnalat bitas-bitas. Aramdaman ke ing bunso nga ng mamitang sasabi, ing buri na kanong kanan, French fries saluan king Jollibee. Titiling niya ing imana, itang luwana sinagese. Inapistan niya mo buntok, itang bunso ng matamle. Sana king yato, king bieing mi pantela, ding sablang kalulu, ampo ding makwalta, at sana ding mabandi, mampang lang ligaya, karing kapuspalad, aya lang pera. Minsan aldo ikit kula ding pamilyang kapuspalad, ikit ko lang makatiman, maligayang papalakpak. Ulikit day tatanda, magdalayang dakal abias, ampong mekasaling tuyo, tagilaw at balasenas. Aisip kong manalangin, king mapaglunos sa Ginoo, na pagkaluba nung grasya, dening pamilyang ikit ko. Sana naman atak manda, ing ligaya ketiyato, ing ligayang tatak manda, datang pamilyang maginto. Sana king yato, king bieing mi pantela,
Karing mabandi mampanglang ligaya, karing kapuspalat aya lang pera. Bang inggino masayaya, bang inggino masayaya. Ayan po yung kanta. Sana pante-pante hindi king yato. Salamat po king palakpakan karingatang live audience. Okay, may ito pa pong sonata kanini. Ingay kaming parandam at inya ng pong Tagalog version ini. Nung ka rin baldugtan yung pong Kamampangan. Ing kantang Manggangeni, Pasko pa kanako, nanay, boss. Hello po karingatang mga mong subscriber and viewers. Thank you so much. Wapot ang daramdaman ko nala, ning anggang musikang pulosa, agaga nakakuing kanita, anyang ke kami kaminta, kanita alto kung kebaitan, as mo kayo muing kakuntiman, dadalame ingke kang kuturan, kanta mula ding meramdam. Mit muking kasaya, ingal do birthday ko, anti among sinlak, kakung ingyato. Mula na kanita, ing tibok ning kakung puso, manggangeni, birthday pa kanako. Ing pangarapan ko pa kanita, kay ka makipagdueto kong kanta, ampo pang akwa kong mabiyasa, king kantang pamamulosa, kanita bigla kumikadiwa, ing sabyan mong turo mo kong sapatya, menalangin ko king mayupaya, ing buri ko akwa kusa. Mit mo king kasaya, ingal do birthday ko, anti among sinlag, kaku ingyato. Mula na kanita, ing tibok ning kakung puso, manggangeni, birthday pa kanako. Muking kasaya, ingal do birthday ko, anti among sinlag, kakung ingyato. Mula na kanita, ing tibok ning kakung puso, manggangeni, birthday pa kanako. Mit mo king kasaya, ingal do birthday ko, anti among sinlak, kakung ingyato. Mula na kanita, ing tibok ning kakung puso, manggangeni, birthday pa kanako. Aldo, Aldo, ing birthday kanako. Oren po rin nga duwang Kapampangan song original by Mr. Bong Manalo and Miss D, and together Mr. Mariposa and Radio Kalma. Please subscribe again, Bong Manalo at Miss D. Thank you so much, and Mr. Mariposa.